pinso atum ta an le kecho kalidet ateng lo labangke. Kelengdun atum an kachethidun si kechodun ateng lo labangke. Ilitum jongsi lapu-an iphu tarlok along kepangcho thekthe pulo tangte. Hello guys, welcome back to my channel and welcome to my new video. Kadokave ta mephun nang kadi, pini abangke direct pinso atum aphan dei, pinso atum aphansi kepanong laso alam arjan abangke, and pinso atum tame charju sele nangne labangke. Kadokave aphan kali, ake-ongdung atum aphan dei, ake-ongdung atum aphan, kehingno asai keklem verver atum aphan. Jasemet ke pinso atum hedi, arlosomar atum aphan blackmail keklem selet depik non non. Kecheng abangke latum amethang atumsi arlosomar atum a-inbox ta damji, latumsi message ta chopidam aphrangji, latumsi a-number ta chohangdam aphrangji. Aphi abangke arlosomar atum aphan hedi ako latum amatsi blackmail hedi keklemji aphan bor-i thurong titi. Kalite hedi blackmail klem thurong titi. Lasi lapuson a-ot kelangno apinsomar atum itum Karbi Anglong arlo hedi itum Karbi atum ta dopik tanglo. Non kelom ke-viral, non malom kachethangplup, ok kevai kachejor tangho, ok kemen kachejor tangho, ha photo reng-ang tangho. Dei lahai a-video sa photo sa makha social media along hedi ke-viral dopik. Lasi lahai aphuthak abangke arlosomar atum det le kechokche lapu kali. Laso along abangke pinsomar atum ta kechokche thedung lapen ke pinsomar atum ta laso along abangke phura pen nangji kangsai pulo, kangsai jongsi ingsai pulo tangte. Athe abangke pinsomar atum ta akechokche dokok ajoine si lahai a-photos, lahai a-videos abangke social media platform along viral detlo. Ake-ongdung apinso atum abangke lason hodi, pamo pen ipu asonsi inbox tame, number tame, phone ke-call punon, message kepi punon hedi. Ajat sitame latumsi paphrangji. Aphi abangke latum aphan ning kedok ason cheplangpo, ning kedok ason chekrongpo, latum aphan kachinghon ason chekrongpo dei, lason lamthu lamdok ningjepo, baipo, nempo arloso aphan dei. Laso pen anke arloso aphan piloma puji meme hingnono alam chethanpo, aphi abangke hula arloso ta aning chethedunpo, amatsi hula pinso aphan dei, pinso kopisi nai pu ma ketoi ma lason kroidundedet titi. Anke hula pinso atum abangke arloso atum aphan avarsai longlo pulote alanglitum ketoi aling, kepu aling, keklem aling long nangpo, jo lason abang a-demand dokok titi. Anke arlosomar atum ta hula relationship ajoine nang-obup na, kalite nangkarpijui na, kaprek chiri det na pu kaphere pen jo hula arlosomar atum abangke pinsomar atum kepu alingsi kroidun-et titi. Pinsomar atum abangke kopiloma kachomatha, laso ale cho-enpo, ake-ongdung atum abangke photo hingno hangpo, videos langno hangpo, lapuson hedi social media platform along chumi porlo laso pensi. Aphi abangke alanglitum kopine kopine akam pen alanglitum lam chetontepo, aphi abangke hin hin kachekak aphan bor-ipo. Lapen ake-ongdung apinso atum abangke laso alanglitum aphan just a-feelings hedi kejui aphan, kare elongso rapor aphan, lapuson time pass aphan kevang atum ta dopik. Laso amatsi hula arlosomar atum abangke chechinidundepo, chepaludunde titi, lapen anpar abangke chingkroidun dopik titilo. Laso pensi alanglitum a-photos, a-videos, amokha hingno amokha, alanglitum abangke haladak already pinso along keletang lapuson dokok titi. Lasi lapuson lelo pulote hula pinso atum abangke aphi alangtum abangke chekak-et ajat-etlo pulote ako hula arloso aphan hedi blackmail klemthu titi. Arloso a-photos langno upload pilang, kalite arloso a-videos langno upload pilang, a-friends ajirpi jirpo atum pen che-share pilang dei, halatum alam che-reveal lang. Jo lapusonsi dopiklo. Lasi lahaihui abangke pinsomar atum tame chokche. Lasi kematha dam nangji abangke ilitum hem ta, ihem ingjirpi do, ipei do dei. Ihem ingjirpi do, ipei do, ipei phurun do. Lasi halatum aphan ta matha nangji. Ingjirpi aphan, ipei aphan, jongsi komane abang lapu nangvipidet, ba komane abang lapuson nangklempudet pute ili a-feelings koson ma dei. Ili kematha koson ma. Itum kosonsi feelings kedo ma halatum ta lasonlo. Lasonsi matha dam nangpo jo alam abangke. Bang aphan ta lasonsi matha dam nangpo. Nang ko-an ma nang ingjirpi aphan kachinghon, ko-an ma nangpei aphan kachinghon. Nang ko-an ma nang ingjirpi aphan aman kachipi, ko-an ma nangpei aphan aman kachipi, lasonsi aman chipi nangpo alam abangke. Athema nangliphan ning kachethe pensi, alangli abangke aphi ra aphrang aphan chemathathepin pensi, a-life along kopima do-an nangliphansi sacrifice lo, chehodai petlo. La-an aphi ta nangli abangke amo vangve asai si klem thurong, halatum aphan blackmail si klem thurong pulo tangte laso along abangke pinsomar atum ta phovek nangji labangke. Madu akorte le klem sitame chokche labangke. Neli le klem sitame labangke chokchelo, nangli le klem sitame labangke chokchelo dei. Athema ilitum abangke equal nangji alam abangke, man honman kachepi abangke equal nangji, lam lun kachingki chethan sitame dei equal nangji alam abangke. Pachingbar nangji ilitum kadokave ta. Arloso atum jongsi pirthe along ave pu asonte itum sopinso atum ta pirthe nangkache-un-e labangke. Itum chechini si keme. Lasi lapuson angsai angdeng amo hedi itum Karbi Anglong arong dopik lapen itum arlok det dei he penang an abang akhei atum do sitame halahai akehingno ahormu an ke itum practice dun nangne. Lapen non abangke ilitum kadokave ta e-mindset abangke kachinitang, kethektang, keretang atum saitelo. Kere apor, kethek apor, kere apor le ako kilu akam, amo vangve akam, kaburbok akam si klem thurong pulo tangte labangke itum pinso atum ta an le kecho kalidet ateng lo labangke. Kelengdun atum an kachethidun si kechodun ateng lo labangke. Ilitum jongsi lapu an iphu ta arlok along kepangcho thekthe pulo tangte. Lasi lahaihui asai abangke ilitum klemkledet si keme kadokave akorte atum aphanta choningrilo. Ilitum angjir aphan, itum apei atum aphan ko-an ma itum kachinghon aman kachepi, laso atengsi kadokave arloso atum aphanta aman apeng pi nangpo, latum aphanta treat nangpo alam abangke. La-an henlo don atum pini alam arjan abangke. Chetongthu nang apor kaprek. Dome thangme, kardom.